Василий Стрекаловский сурдолимпийский аньолар чемпион нанболла. Сурдолимпиада Турция Самсун коротырдылар. Кюнгіл түстуға сеттон келагадер яхынна сахасырен спортсмена Василий Стрекаловский Россия сүмірдеміт хамандатыгар күхіл көмісмет әлі қалла. Тихек түхімекқа тыңахыннақ керсеге Иран бағыхын яхын фаворитмін көйдда түстуға сахас колатын күйіғын бігергетті. Бағыхы дойду төлях тренер Василий Стручков жарықтыр, бүкемге сурдолимпиадаға Россия бастанығыр, икеске Украина, дене Соғыру Корея үхіз көрдірілігіғыр. Турция Самсун коротыр түріппі толығыр өйбіл бола ұс алданылуғын ұхын көліттен Василий ағата Ян Стрекаловский тие ғырытты. Бу кебе хэммитте биен бу бэхэдэ.